pegang no, Dit. Pegang no. Sebentar. Ya, ini pegang no. Iya. Kenapa? Biar rame. Nanti dapat bawa aku kan? Dia mau ikutan kan? Ma? Kalau ditambahin untuk X di atasnya itu dikasih X, untuk X dan untuk X tengah ininya itu dan di bawah di tengah itu di bawah ini itu di bawah ini stick. Di sini ada X, di sini X. Ya X. Sama itu. Terus atasnya. Terus ininya. Ada sandalnya. Terus enggak ganti sandal di mata itu. Terus jadinya mak. Mak lame. Kalau ada punya kayak gini. Mak lame. Jadinya kayak gini. Mak lame.
Halo teman-teman, kali ini kita Belum. Coba. bengkel karena kita sudah siapin itu balikin sepedanya ayahku, kakakku ikut, aku ikut, adik Ala iya betul. Jadi kita kaget teman-teman Untuk alon tapi Pak ya. Gede suaranya. Enak iki kok ya. Agung, Agung nggak? Agung. itu di sini. Jangan lupa di sini selamanya. Tetap di sini. Dadah teman-teman. Selamat selanjutnya. Suka. Makan deh ya suka. Mampir tenging saya ini wong ngeterno kaos. Kakak. Ngomong lagi sakit soalnya kum. Dadah teman-teman. Udah apa belum ya? Ya. Udah apa belum? Sulap. Dulu ya adik. Iya temannya. Baru datang. Besok pagi. Enggak. Enggak. Per jam. Buat apa sosa? Ya sakmene iki ya. Cemanene bapake ya. Tapi dereng asli ini wong anake. Anake ini kok cuma yo jeneng tapi enggak di warnanya. Dede, kalau ayam formulasi ini terus bisa buat kayak gini kalau tadi. Ininya sini, ini sini, ini sini, ini sini. Yang dia pegang di sini deh. Ini sini. Jadi nanti sini dikasih belakang, sama lagi kasih depannya, nanti terus dikasihin gambaran kayak. Nanti lihat dulu ya. Nah ya. Buat apa kak? Buat apa ayah? Ayah buat apa? Buat apa?
Lagi sini komen di sini ya teman-teman. Sama siapa? Keringetan nggak kak? Wes teman-teman, hai. Sampai jumpa teman-teman. Kamu lagi HP tak? Kayak gimana orang caranya? Selamat dan lanjutnya. Dadah teman-teman. Bosok lagi ya. Kalau apa Selesai weh.